Шумбра ульть ялгай, мон Сыресь. А умок вейке эрзя кевкстимим, кавтолдозь. Каня Украинасо морыть эрзянь морот? Морыть. Монь ёвтнемась абунгавтызе ялганть. Икеле сон мезеяк эзь марсе теде. Секс минь сынек мельс сёрмадомс апокшке ёвтнема те кортамонть кувалт. Украинань раськенть таго мезе вейсэнди эрзянсенть марто. Невтемакс, валтнэ куро, куринь, сотамс, сотаты, бажамс, бажаты. Минь ёвтнинек теде. Викшнематне. Саинк Украинань вышиванканть, варштадо эрзянь викшнезь палятнень лангс. Викшневкстнэ аламодо а вейкеть. А моротне? Туман яром, туман долиною. Эрзякс. Вирь-чиресэ эрзянь цёра. Секс монень чарькодеви, мейсь Евгений Самаркин паро мельсэ путы эсь моротнень Украинань моролувтнес. Сая мон коню пазнэнь сюконя, Ды эрзянь кельсэ тынк марто вейсэ Морось серьгедян тиринь веледе. Те моролувось саезь Украинань раськестэнть. Саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Улить истят морот, лия моротятненьгак. Ансяк кортамось течи лиядо, кие моры Украинасо эрзянь морот? Кавто тёжа кемгавтовоце иень таштамковсто Шиофок ошов ардомсто минь вастовинек вадря ды мазый Украинань тейтерь марто. Сон содавикс морыця Ужгород ошсо, Украинасояк. Кортазь кельтнеде-моротнеде муевсть неть вейксэнь читне, конататнеде ёвтынь ушодомсто. Тейтересь кирвайсь. Тусть мелезэнзэ эрзянь келень гайтне. Теде мейле Мирослава Копынец кармась морамо эрзянь кельсэяк. Мезе монь те шкас абунгавты, те сонзэ пек видестэ эрзянь валтнэнь ёвтамось-морамось. Кунсолодо, те Украинань моро нич така мисячна, конань ютавтызе эрзякс Эрюш Вежай, весь весе опаня. Весь весе опаня седеем соланя, Ковось менельга уи. Кода вечкевиксэм юты икелева моймем ливтямо туи. Вана омбоце моро, Кизэ куншкань. Теньгак Карпаты пандотнень томбальде моронть ютавтызе эрзянь кельс Эрюш. Иля симне ялга-яванькс лисьмапрясто, иля кошне ведьте, варакань лопасто, иля коштне ведьте. Колмо те моронть, конань мон свал кунсолан вадря мельсэ, те лемень кундамо. Те моронть Мирослава моры Александр Товт марто. Товт, буелемесь пек малавиксэкс маряви эрзя. Валкоцтонь ютавтыцясь Эрюш Вежай. Сулесь эрькентень ваясь, Чизэ качамос валги. Кудо эзь велявто алясь, Авась мельганзо ранги. Эрзят покштянк илить стувто, Лемест кирдеде мельсэнк. Эйкакшонк ды ласенк туртов Морот морседе вейсэ. Мирослава морась морот Монь валтнэнь лангаяк. Вейкесь эйстэст Ратор чиресэ. Те ульнесь васенце варштамо сёрмадомс таго мезе эрзянь эрямо пингеденть. Валтнэ монь, а моролувось саезь Летува раськень моросто. Мон арсян лиссь а беряньстэ. Ратор чирева шукшторовт касыть, Ведесь кепедевсь, ютамс а максы, Ютамс а максы, калавтозь сэдесь, Печказонь торось пштилгавтозь мендязь. Сюконятано Мирославанень. Маринк моронть эрзянь тейтернень. Те гуцулка Ксеня Украинань моронть кувалт. Монь лавшо вайгельсэ морамонть мазылгавты Мирославань мазый цёков вайгелезэ. Чокшнесь теке азорава, Вирьга-лейга розь паксява. Юты кольни чоподава, Эйсэнзэ содават тон. Ванозь чопода сельмезэть, Пран ды прамонть арась пезэ, Оймесь тошки чансть улезэ, Апак удо неян он эрзянь тейтерне, Вечкемадо мон моран, Тансть ды сэпе човорян, Ёжом раздели весь. Минь путсынек эриванмонть ало Мирославань морамонзо лангс невтевкстнэнь. Ванодо, кунсолодо, ялгат. Сюконятано тонеть, Мирослава. Эрзянь цёковнэ, кода лемдить тонть Украинань эрзятне. Ульть шумбра, кенярдовт ломантнень морамосот. Эрзянсетненьгак. Течи Украинасо ули омбоце эрзянь цёковнэ. Сон теевсь содавиксэкс Украинасо, зярдо морызе эрзянь кельсэ Ой у лузі червона калина. Лей чиресэ чевге чиремтеви моронть. Эриван монь тейтясь эрзянь ломань Артём Рыжиков, эрзянь фильм студиянь юровтытязо. Течи сон тюри Украинань ушманвийтнесэ, рузонь оккупантнэнь каршо. Сюконятано пильгезэнзэ. Лей чиресэ чевге як сердить куптат. Украина кажу таких шеви, місто нусманят. Амінь чевгень, тарадон зоверев кепецинек. Амінь вейсы тиринь Украинонь, эй, эй, мизолдовцинек. Оляна Кутырева юровтызе нармуне морамо куронть, те мазый, превей, виев эрзянь тейтерька. Сон эри Харьков ошсо. Эрьва чи сон неи, кода рузонь бомбатне-ракетатне калавтыть сонзэ вечкевикс ошонть, чавить ломатнень. Тень лангс апак вано ошось эри, Олена важоди. Ней сон аноксты эсь альбомонь нолдамонть, конань презентациязо ютась Нежин ошонь университетсэнть. Кунсолодо моронть, сон те презентациястонть. Вирев молян, вирев молян, чувто керян, чувто керян, сока теян. Башка ашти моро, конань морызе Украинань пек содавикс морамо куро «Кому вниз», Кинень алов. Эрзянь моротнеде певтеме ламо, ансяк аламо эйстэст тердить эсь раськень ванстома-идемас. Истят моротне течи эрявить раськентень. Таколе Алина Подгорнова сёрмадсь валморо «Козонь тюштя тон кекшик торамат». Те моронть моракшнызе Олёш, морызе Настя Старостина, те невти, морось тусь эрзятнень мельс. Козонь тюштя кекшик тон торамат, Чатьмонемань пингетне ютасть, Мерицам минь учотано самот, Тонть виеть эрявомо кармасть. Мерицам минь учотано самот, Тонть виеть эрявомо кармасть. Ансяк монь абунгавтымим, зярдо миненек пшкадсь содавикс куро, кона моры готик фолк индастриал рок. Келя ули мелемек серьгедемс эрзянь моро. Кортамось мольсь Тюштянь пшкадемадонть. Косто маринк, кевкстинь мон сынст. Ожумасонь кирдя келя вастовкшнось. Истя те легенда курось морызе Тюштянь пшкадеманть. Акценттэме. Кунсолотано, эрзякс, моратано, вейсэ, виевтяно. Козонь тюштя тон кекшик?